Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Februari 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ziyán ekkán riport nelaiyé, Bormar zomin thúñottú fusár goijjé dé híyanor uore decóitta nengairére bafe de, siyasotoré bafe de, decór hal-haliyotoré bafe de, héndilla maincótte fusár asár goijjé dé eçé hotá de eçé lamba. Héndilla maincótte fusár gorédde tará juab der. U Than Soe Naing hoódde híbaye hoódde, militeri ehón asé dé kounsi káik zará asé, hítara decóitta thiya sendafra gorédde ín ítara hoói nofaré. Duwá sairgúa maincé taráre eçé nalis goijjé dé hítara híin dóriyoré boóri en hoódde. Decóitta thiya yó eçé sendafra gorér híin tará hoói nofaré. Yíanor honó kimot nái. Duwá sairgúa maincé riport goijjé dé, híyan dóriyoré tará kúb gorí boóriye. Tóile decóitta thiya dé duwá sairgúa manúic honnúa honnúa? Zibá búth óiye dé búthot mazé. Eçé aró boóut dá asé, giya ókkole hotá hoiyé, decór buddí ola ókkol, zine báfa sinta goré dé, hítara boóut nengairére leila goré dé, hítara hotábattára hoiyé dé, hítara hoódde, kiyé hoódde, añára inoré nobuzí. Ehón asé dé zará niki óucók gorédde, hókumot gorédde asé, ítara gorédde inoré añára nobuzí. Ar ezzone hoódde, ezzone hoódde nobuzí, ar ezzone hoódde ki, tarár namoré muúmikká aibólla bóliyoré híin gorédde. Tarár nam, tarár cóhoroti, iín ziín asé, híinoré muúmikká aibólla bóliyoré híin decóittaye zanibólla, duniyai zanibólla, híin fúnadde maincóre. Decóittaye taráre hoódde híin nofúnar, nofúner. Tará nofúner, tará ki maincóre fúnadde. Hoódde no? Tóile foóila cúrottí zibáye uggúa deki U Than Soe hoódde híbaye zibáye ekkán hotá hoiyé. Hom maincé nalis goijjé dé ín fúinne, bec maincé nalis goijjé dé ín no, sendafra gorédde ín nofúner. Hom maincé goijjé dé ín ki? Hom maincé goijjé dé híin óile Min Aung Hlaing or ekkán prosúca hotá ekkán asé. Íte lamba gorí ore 2-3 gónta hotá diyé dé héçe bútore, 1.5 gónta, 1.5 gónta korib. Toi hotá yíanor mazé militerir hotá ziyán asé yían duniyar muúntu nela diyé dé éçe. Añára bicí guragarattú bicí nuksán háiyi dé, híntu partizan dimokresi accíl dé, híntu gúitte gúitte dimokresi foijjí goi dé. Partizanore co goríyoré, toi añára dimokresit foijjí goi dé, bicí dhoura háiyoré, dimokresit foriyóre, dase bút hóbar óiye sair bar, dui bar doóñr bút, dui bar cóñço bút. 2020-r ibá dó sair bar. Toi dui bar doóñr bút óiye, dui bar cóñço bút óiye. Te éçe dase añára age din tin bar fúrai giyói, inor mazé dase decóitta ókkole, paáth ókkole, kiyólla kiyé nalis nógoré, e hátgana goillé yó híin dase UEC torfótti ki gorí diyé, bút komicónor torfótti faisala gorí diyé. Lekin ebarot mazé zibá asé ibá decóitta ókkole, dase 247án foijjonto korib dase riport goijjé dase. Houwán korib 247án foijjonto ebarot mazé dase riport goijjé dase. Parti houwá cempiyon goijjé búthot mazé 85 wá korib. Toi 247 foijjonto, háttán foijjonto kec óiye, hodúnolla kec óiye dé bút dase 10-12 miliyon, korib 12 miliyon lota bút dase surasuri óiye en hoiyóre. Tóile cis yíanoré añáráttu tulí dóra foijjé. Kiyólla añáráttu 2008-or kanunor mazé ziyán likká asé, añáráttu hébor gorá foré. Ín bekkúne ze pawarot táke, íte Híte goré de yían bála, maincé goré de yían bura, híin duniyai bekkúa. Íte buli no. Toi te hoódde ki añárattú yían tulí dóra forer, hámaka héen hoódde. Korib, de asé sorkar ibáre diyoré, honnúa, zibá niki, USA r torfé zaiyóre, ítara militariye becá-becí hoói saiyé, decóitta ókkol menaluwar, decóitta ókkole bicí din hoói saiyé korib 2-3 mac, tará no fúne. Tará no fúne, tará hoódde ki bút sóiyi óiye en hoór táikke, tará ki hoódde bút sóiyi óiye en hoór táikke, toi bút suri yó no, bút giya yó no, en hoór táikke. Lekin héçe bútore hoódde militarire gáñthir bútore, militarir, de asé hotá asé de ki gáñthir bútore bút diya foribó militari. Lekin militari hoódde ki, bút komisionare hoódde gáñthir bútore no, gáñthir baáre bút diya foribó de, gáñthir bútore bút no dibó. Accá, gáñthir baáre dilo. Bomu, Miyong Lainge hoódde ki, hoódde aññí udda zaiyóre, pablik decóittar fúañti zaiyóre aññí udda bút diyí goi, bekkúne deikkó. Te hé zagat mazé bút suri óiye de, yían keéngorí óiye decóittaye 247án korib keis goijjé de eçé, keis ín dhoóñr dhoóñr keis de, hámaka luwa foredde, en hoódde. Tóile 247án keis goijjé de eçé korib 10 miliyonor uore bút suri. Zar zar elakar mazé 200-300 runir mazé tará de asé bút sek goijjé, seking goríyore saádde bút suri óiye de yían ói. En hoór. Tóile yar baade Temedor de zimmadari asé de ki yíanore precon gorí doonor mazé. Toi yar baade zaiyóre korib becá-becí maincé bicí dóilla hotá ókkol hoói aiccé, hoói ailé yó Temedor ye ki no goré yíanore, zeddúr maincé nalis goijjé, héddur ítara, de asé, ekcen no goré. Hítara ódode dostur mozin ham goríyore giyé militari ókkole yían buzáito saádde, yían hoódde eriya. Kiyé kiyé aró ammó de asé 217án héndilla kiccú hoitó saár. Kiyólla ammó kiccúre delete gorí félaiyé, noór, naháçer, héndilla eriya. Baade de asé ehón hoódde ki Miyong Lainge korib 10 miliyon 6 lak, 10 miliyon 4 lakor uore, de asé bút suri óiye en hoódde, 10 miliyon hoódde zañta hotá no. Yar baade zaiyóre hoódde ki, 18 bosór no fura de héndilla 21 házaror uore fuainde bút diyé. Ar zaráttu bútor kaád asé, hítara bút, ítarar bútor lis no aiyé. Zaráttu bútor kaád asé, bútar asé, ID asé, tarár bútor lis no aiyé. Tóile နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား no fa de 4 miliyon 6 lak. နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား zaráttu niki kaád nai de manúic, há? Nai de manúic, kaád sára manúic, de asé, နိုင်ငံသားစိစစ်ရေးကတ်ပြား no fa de héndilla 4 miliyon 6 lake de asé bút diyé. 100 bosóror uore giyói de héndilla 18 házaror uore de asé bút diyé en. 100 bosóror uore. Miyong Lainge hotá yíanor uore ki raikké en hoilé, hoódde koruna biyaramor bazadi, koruna biyaramor bazadi hone UEC, zibá bút komicónar asé, koruna biyaramor bazadi bútore edik sedik goijjé de yían hámaka insáfor uore borabor zagat mazé foóñsai diya foribó. Insáfor uore borabor zagat foóñsai diya foribó. Toi zeçe foóñsile añára otometik yían insáf zodi borabor foóñsai de óile añára otometik decóittare dakiyóre tuáñra aiyó bút goró, ar uggúa bút goró, toi hókumot goró, hoiyó. Endilla ar uggúa bút goró hoiyúm hoité hoité bor buzá no za. Decór mazé, de asé, neta táibo de. Ortal goróiya. Dec táibo, ortal goróiya no táibo. Pablik táibo, fucá no táibo. Waiccá mori zaibói manúic hái no fariyóre. Ham, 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 goróinna no táibo. Hoinna beci ói zaibói, goróinna hom ói zaibói. Te hétolla hé halotor uore Min Aung Hlaing e zodi nize bade saát dóile aró kessú gorí fare. 2 bosór uddá erinor dene no de biccác nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.